Asha, tsi mpaka ndizo. Wangalizi watukufu, mdjoka ngamridungao harumwa ulimengu, ntsosa salamu, ntasi ndjema, ridjuha, alhamdulillah, kwa zazidi. Almuradi ridjuha, pvanu ntasi pvanu, ridjuha ramba ngarisao mba shibaruani, sha wa ima, ridja rihelele ye aksida ikao, ye aksida yedjiri, sha ngarishukuriao, haukana alhamdulillah rabbil alamina, ko pvafa wandru, sha aksida mastaanjabu halisi ndrongoo kana ngamonao. Kaya mndru hadjo djuzisa, hele gari linu lipviri namnadje, hena mkomori hadja mastaanjabu halisi. Yapvo nge ye aksida ipvire namna yinu ya ukana le gari lila pvanu hunu hadudja. Hunu hadudja, lipviri harumwa ye trottoir yinu. Lipviri harumwa ye trottoir yinu, pvanu pvahanu ikao pvo uhuzwa miri. Baada yapvo lipviri pvanu, lirwariya ye miri yinu ngamonao. Ngamonao ye mastaanjabu yahe ye aksida yinu. Pvanu inu zinu nyumba mbili. Apvo ngono inu ngama. Ngamonao yo hama kanali. Yo hama kanali yo. Baada yapvo le gari linu lipviri pvanu, lirwariya pvanu. Lirwariya pvanu, liheya harumwa ye béton yinu. Voilà. Apvo pvo larwariya ye béton yinu, lidjihundru ngilo harumwa robe. Baada yapvo, alhamdulillahi rabbil alamina, lipviri yapvo hata lishiliye nyumba yinu hata liwaswili hula. Onge, alhamdulillahi rabbil alamina, ngarishukuriao, ba ruzisa. Ruzisa, alhamdulillahi. Kapvadjafa wandru, haukana mahalani pvanu, shila shiwanda ikao, shiwanda sha miri, ikao alhamdulillahi, pvo udja wanazioni na subuhi yapvo halisi, sha alhamdulillahi, ruzisa, kapvatsi mndru yamilwa nele gari lila, haukana apvo nge watsoka, nge waka wadja hazini, apvo le gari lila likawamiya piya, wangamiye piya, apvo nge apvo aminu kana, ndizo wizo hena ndrongoo zidjo hudja ndru tsodo shukura Mnyezi Mungu, haukana ngamonao rimwambiani ndro kana ye namna le gari ikao nde lapvira. Landisa randzi nda hula hata liwaswili lirwariya ye béton yinu hata lirwariya nyumba yinu hata leuha djamviyo, leuha djamviyo lisi harumwa ye shiwanda shila. Apvo nge ngamonao hama nde hali yo uyo, almuradi, ruzisa, wandru waka pvanu, alhamdulillahi, tsi ndo wako garini, tsi ndo waka pvadjaka ndru ho shandani, alhamdulillahi. Naritsodo shukuriya haini za hadja, hauka eni za hadja izo ziumbwa ni Mnyezi Mungu. Inu vintsi, au hama nde hali monao, apvo nge aminu kana, ikao yo wadjibu, wandru hama ndasi ritsomonesani izo ikao ndo zashelewa. Hauka rimwambiani ndrongoo kana le gari linu mastaanjabu, haukana wanu hena ndrongoo zontsi piya ndru tsodo hidima Mnyezi Mungu, haukana eka wakomori ngamdjuwao mba pvanu, pvanu ndo pvo msiri djuwa Mangani, yaani pvo msiri djuwa djumwa, pvo msiri djuwa djumwa wa Mangani. Halafu ye mastaanjabu ikao ndo kamdru namshukuriye, o pvanu pvo uka wandru wako huza wili, ngamonao. Alhamdulillahi rabbil alamina, wandru wawo, Mnyezi Mungu wawavukisha, wadja komba pvanu, alhamdulillah. Pvo nge, haina ndrongoo zidjo dja zontsi piya naritso shukura Mungu. Hauka, tsi nda wanu wahuza wo wili, tsi ndo shandani, alhamdulillahi rabbil alamina, ze ndrongoo zipviri, he kiasi Mnyezi Mungu ikao ndo yazikusudia. Yapvo nge aminu kana, yo nde mbao ndrongoo sha ngamonao, ngamonao kana zinu kanali. Rimwambiani ukana zinu nyumba mbili za kanali. Ngapvo upande ula, ngapvo upande unu. Halafu leuha hula udja hunu. Yapvo nge ngari amini yo ukana ritsoka umonesani izo ikao ndo zapvira, zahe rishukuriya. Haina mwanadamu Islamu ashukuriya, haukana alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa ajali ndziro, karidjamba uka pvafu mndru pvanu, rimonesane namna ho wili ule ikao ndo ko uhuziwo mba pvanu pvala. Ngamonao le gari lo leuha lirwariya yapvo, lishiliya lisihi. Pvo nge handani ndo tsoka rishukura Mnyezi Mungu, haukana amwambiyo ukana roho zindji zadjoka zilawa. Roho zindji zadjoka zilawa, haukana rimwambiani ukana isho shiwanda ikao sho udja na wandru wapvo hazi, ngamonao uka shiwanda shinu, tsa shinu, shinu shiwanda sha miri. Shinu shiwanda sha miri, ikao ngarishukuro Mungu. Hauka muaminu kana engesa djoka pvaka wanadamu waka pvala, yapvo ntsudjuwa ridjo dziha wangapvi. Pvo nge hama nde heli namonesani, ritsoka umonesani zadjiri hunu Komori, harumwa hunu Moroni, harumwa mraya wa Mangani, ikao ngamonao, shinu nda shila shiwanda, shinu nda shila shiwanda, ikao le gari la dzuba. Monao, shinu nda shila shiwandra, ikao ngamonao le gari tsa ilo. Voilà. Ndo sha ndani ngamonao ze matériel, ngamonao ze mashini, voilà. Ngamonao kana sho shiwandra, sho shiwandra sha miri, kao ngamonao, voilà, monao sho shiwandra sha miri. Apvo nge naritsohidima Mnyezi Mungu namna ikao le gari lo heli la iuha uka, tsimwambiani rangu étranger kao ndo yakahula, hata riwaswili mbapvanu dja pvanu, aminukana. Yapvo ntsudjuwa yadjofa nde fundi yedu wanazioni. Almuradi, alhamdulillah, ndo natsodo shukuriya ni za hadja. Hauka zinu mali, zinu mali, zinu mali, zodjwa urudi zitsahwa pvapvo sha muaminukana roho kedju tsahwa mbahano, epvo nge alhamdulillah, rishukuru Mnyezi Mungu. Heni ze ndrongoo ikao ndo zafanyishiha, hauka ngamonao wenye shiwandra tsa wanu waroha, maskini, wadje wafanye hazi, hauka inu accident ikao idjiri masihu hakuu, yapvo nge ngamonao hata tsawo rakwadja bwaze kufuli, sha ngarishukuriyao. Hauka muaminukana shinu shiwandra, shinu sho wahwani wendza mo. Pvo nge hama nde hali yo uyo ngamonao namna ye accident ikao ndo yadjiri. Kao tsimwambiani ukana le gari linu leu, ngamonao, linu leuha. Linu leuha randzo wanadamu hula walio monao ka wala ngwao darini. Wala ngwao darini hula ndiho le gari lapvira. Voilà. Litsopvira mamvio. Vwa. Amonao, litsopvira ha mamvio, ngamonao, shinu nde shiwandra. Nge yo wadjibu djeri moneseni, namna ikao ye accident yadjiri. Amonao, yo ndravu ya mnyembe ikao ikaho darini hula. Ngamonao, mbapvanu ikao endravu, amonao. Endravu pvanu ya unguha tsa ila pvale. Ngamonao, hula darini, yo nyumba dari. Wo mnyembe nguwo pvo dju bahi le gari lo litsweuha lipvuwe ndravu. Ngeli kausa homoni hono. Ani vraiment, bon, tsi mastaanjabu ha Mungu. Tsi mastaanjabu ha Mungu, haukana ridjo kana ishikohe uha mvio. Sha lelo ridja rihundruwe magari nge uhao yapvo. Tsi mastaanjabu, tsi mastaanjabu ha Mungu, sha muaminukana hama nde heli rimwambiaoni uyo uyo. Kana rimwambiani ukana shiwandra. Kawo shiwandra ngamonao ze mashini, ngapvo kamtsuambiwa. Sha ngamonao izo ze mashini, izo shiwandra shikao. Shukura Mnyezi Mungu. Ngamonao, monao, sho shiwandra ikao, shiwandra sha miri. Kao e mwananyasi uombe sala Mbadjini. Sha monao, e shiwandra tsa isho yapvo. Alhamdulillah, le gari tsa ilo, lisiho. Kapvatsi alhamdulillah, mndru yaka pvanu djo kahangamiya, pvo nge ngarishukurao Mnyezi Mungu. Sha ritsoka umonesani. Sha ritsoka umonesani, monao wandru wanazioni. Wahe shiwandra shinu, sha wadja shioni pvanu. Wadja waparisa, eza djiri zidjiri. En tout cas, rishukura Mnyezi Mungu hauka inu accident ikao wari ipviri masihu, sha kedja pvira trasi, hauka nenge ndo pvira trasi yapvo kafa bo liwali. Pvo nge hama ngamonao, hama nde hali yo, yo, yo. E namna ye accident iliyo. Voilà, ngamonao. Voilà, ngamonao ye accident namna iliyo. Voilà, monao kayapvo litsu ilo, ilo. Voilà. Ngamonao endravu ya mndru inu, inu ketsi pvontsi, inu ikaho mbinguni. Ikao pvulo ibalwa pvasa hunu. Ndo fikiri ukana pvala haremana na mndru. Ula tsimwambiani ukana hala darini. Pvo nge watukufu hama nde hali yo uyo ngamdjo zidi urisamihi, rimlaheni ha trasi ndjema, la mfomontsi ndjema, sha ritsoka umwandzani rimwoneseni zo ikao ndo zadjiri harumwa omdji wa ezi wa Moroni, hususwani ndo mra wa Mangani. Ngamwonesani accident ndziro ikao, rishukura Mnyezi Mungu hukana accident ndziro ikao yadjiri, sha alhamdulillah rabbil alamin, kedja shinda yatowa roho. Yapvo nge ngariomba Mnyezi Mungu ke edja zinu zidodjiri namna inu, ze mali zehenda, ze roho zebaki. Izo ndizo ikao ndo radjomba hena Mnyezi Mungu, hena ndrongoo ikao ndo Mnyezi Mungu yazifanyao, haukana aram inu kana zinu mali, rele gari, zinu mali, eshiwandra, zinu mali, sha muaminukana nge sa djo kapva twali ha mwanadamu, yo nde yadjo kana hatwari, yapvo nge hamlahani ha trasi ndjema, ridjo mwambiani ukana trasi ndjema la heri nasi ka, insha Allah. Na ushukuriya ze sheni djo kanga zidjo urenga ze message inu ili wandru wapvehe, ridjwambiye mazoferi ukana Allah, Allah, mwendo mwindji tsi ndjema. Sha haina ndrongoo zontsi piya mndru natsodo esheleya ukana pvanu ngapvo wandru wapviri hao, ngapvo wandru wakantsi harumwa ze trottoir, pvo nge yapvo, ngaridjo mlahani, ngaridjo onana wakati wasa tsena, insha Allah, marahaba mendji.